mejuah-juah, salam sehat man banta, Mamre si kelengi Tuhan. Dibata tetap cucurken kiniulinNa jadi sikerajangenta. E sebabna i bas paksa enda banci denga ka kita ncidahken metedehna ateta, ngerbakken diri ku Dibata, ras pe metedeh ateta tetap ndatken kebenaren kataNa guna sipakeken i bas geluh enda. Janah e sekalenda silakoken arah RPA ka bagi semalna, amin gia tentu langa ka banci silakoken secara perjumpan pedempak ayo ras teman-temanta. Tapi i bas ketutusen ateta tentu lang kurangi kualitas ibadahta man Tuhan, bage pe lang kurangi semangatta tetap RPA enda. E maka mari dage sikap kita ku bas PA-nta sekalenda, sipenangkih ende-endenta nomor 311, 311 siendeken ayat 1 ras 2. Pujilah tendingku, puji Tuhan, segedang-gedang geluhku. Ateku ersembah rasa lalap, ban keleng atendu tetap. Ijujuri geluhku, dage kupuji Kam, Tuhan. Haleluya, haleluya. Ola ernalem doni enda, sia-sia menjadina. Idolat-doliken isi ngenca, masap kepagi kerinana. Tulah manusia pasang Dibata sang si tetap. Haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto, toto kita. Reh ka kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, o Bapa si ni Surga, sebab kepeken keleng ateNdu lias ras perkuah ateNdu labo pernah erleka i bas kegeluhen kami nari, seh maka katawari paksa pe kami ndatken kesempaten ncidahken metedehna ate kami ngerembakken diri ku Kam. Bage pe metedeh ate kami ngaloken kata rikut pe ras pasu-pasuNdu. Janah paksa enda Bapa, e banci ilakoken kami, e me arah RPA. Amin gia la kami banci pulung ras-ras pedempak ayo jumpa ras teman-teman kami Mamre. Erdandanken lit denga kondisi kami khusus virus COVID-19. Tapi Tuhan, tentu lang kurangi kualitas ibadah kami man baNdu, sebab tutus dingen semangat nge kami tetap guna ngelakokenca. Janah paksa enda Bapa, oge kami me kataNdu si jadi bahan PA kami, cubaken kami ngerenungkenca pe. Kuasa KesahNdu si Badia si nampati kami, gelah dat kami kebenaren kataNdu e guna ipakeken kami bas kegeluhen enda. Pedauh pe perukuren kami si la ngena ateNdu sekerina si ngaku kami, gelah Kam dage si terbegi ngerana man kami. Kami jine enggo sikap ngaloken kebenaren kataNdu. Sabap Jesus Kristus reh kami ertoto ku adep-adepenNdu. Amin. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi nats PA-nta sekali enda, e me ibuat i bas padan si ndekah nari, Kitap Esra. Esra bindu 7 ayat 11 seh 26. Esra 7 ayat 11 seh 26. Marilah sibuka Pustaka Si Badianta ntah pe Alkitabta, gelah ras-ras kita mperdiateken perikop enda cukup gedang, gelah i bas ngogesa e pe banci enggo sidat kai kebenaren Kata Dibata si banci geluhken kita paksa genduri enda. Iogeken kami bagenda me isuratken. Judul perikop surat si ibereken Artasta man Esra. Artasta mereken surat enda man Esra, imam si meganjang sekolahna, si mbages pemetehna kerna undang-undang ras perentah-perentah si enggo ibereken Tuhan man Israel. Isi surat enda bagi terserna arah teruh enda. Man Imam Esra, ahli undang-undang Dibata Surga. Kuperentahken maka i belang-belang kerajanku, kerina kalak Israel, imam-imam, kalak Lewi, arus ibere ijin, adi atena mulih ras kam ku Jerusalem. Aku rikut ras menteringku si pitu nuruh kam gelah ipepayondu i Jerusalem ras Juda, seh i ja pengikutken kalak undang-undang si ipelimiken i bas kam, e me undang-undang Dibatandu. Mesikel aku ras menteri-menteringku mereken persembahen emas ras pirak man Dibata Israel i rumah pertotonna i Jerusalem. E maka ibabandulah persembahen e ku jah. Bage pe baba kerina pirak ras emas si ipepulungndu i belang-belang propinsi Babilon, ras persembahen si ibereken kalak Israel ras imam-imamna guna rumah pertoton Dibatanta i Jerusalem. Pakeken duit e alu mehuli, janah tukurlah jenggi lembu, bajar biri-biri, anak biri-biri, gandum, ras lau anggur, jenari persembahken kerina i bas batar-batar rumah pertoton si lit i Jerusalem. Iba pirak ras emas e banci ipakendu ras temanndu sada bangsa lako nukur kai saja atendu sue ras peraten Dibatandu. Persembahken man Dibata i Jerusalem kerina perkakas si enggo ibereken man bandu guna ipake i bas lakon-lakon i bas rumah pertoton e. Janah si debanna si iperlukenndu guna rumah pertoton e banci ibuatndu i bas perbendaharan kerajan nari. Kuperentahken man kerina bendahara si lit i propinsi Eprat Barat gelah minter nikapken kai si ipindo Esra, sekalak imam dingen ahli Undang-undang Dibata Surga e, asal ola lebih 3.400 kilo pirak, 10.000 kilo gandum, 2.000 liter lau anggur, 2.000 liter minak zaitun, ras sira asa perluna. Arus maka metenget kam nikapken kai si iperluken Dibata Surga guna rumah pertotonna, gelah alu bage ola ia ndigan pe merawa man kinirajanku ras man anak-anakku. Pajak kai pe la banci ipindondu i bas imam-imam kalak Lewi, tukang musik, pengawal-pengawal rumah pertoton si erdahin i bas rumah pertoton, tah kerina kalak si deban si atan erdahin i bas rumah pertoton e. Kam Esra, alu make kepentaren si enggo ibereken Dibatandu man bandu, angkatlah pengulu-pengulu, pengulu ras hakim-hakim, lako merentah kerina kalak si lit i propinsi Eprat Barat si nggeluh erpalasken undang-undang Dibatandu. Ajarken undang-undang e man kerina kalak si langa metehsa. Adi lit kalak si la ngikutken undang-undang Dibatandu e, ntah undang-undang kerajan, arus maka minter iukum mate, ntah ibuang, ntah erta-ertana irampas, ntah pe ipenjaraken. Enda me kata ndai, sekali nari mejuah-juah, salam sehat man banta kerina Mamre si ikelengi Tuhan. topik si man ukur-ukurenta erpalasken nats enda diikutken bimbingenta nina e me milih pemimpin erpalasken kepentaren Dibata. Memang enda dalam rangka pilkada serentak si iselenggaraken i negeri tercinta Republik Indonesia enda, termasuk kuakap wilayahta pe. Kota Medan, bage pe kuta kemulihenta Tanah Karo, ras wilayah-wilayah si pas ka momenna i bas paksa enda ngelakoken pilkada serentak. Jadi, dalam rangka netapken milih pemimpin, la banci lang silakoken erpalasken kepentaren Dibata. Uga e, Kata Dibata lebe sidalami kuakap lebih pas, gelah banci kari jadi modalta guna mengambil sikap bagaimana kita menyikapi pesta demokrasi yang akan dilakukan di tempat kita dalam rangka pemilihan kepala daerah khususnya, tak bage pe tentuna, ya, dahin-dahin si deban pe perlu enda jadi jemagenta adi kita tetapken pemimpin-pemimpin i bas kegeluhen enda. Tentuna tokoh si jadi panuten i jenda e me Esra. Esra, tapi sope si e pe, cukup bersyukur kita ternyata bahwa ada raja, raja Persia yang mulai di Kores pada saat ini disebut Artatasta, si mereken surat enda, Artasasta si mereken surat man enda adalah raja Persia. Persia enggo naluken kerajaan Babel. Babel ndube si nerang kalak Israel, termasuk Jerusalem, ras ngeruntuhken Rumah Pertoton, ras maba kalak enda jadi kalak si tertaban ku negeri Babel sanga si ndai. Berbeda kebe kebijakan Babel dan kebijakan Persia. E pe banci kang kita dat kena masuken, mampe si kelengi Tuhan. Babel, kebijakan politisnya adalah mpepulung kerina jajahenna ku kutana. Jadi peburu i bas jajahen nari tarikna kerina, ntah uga pengelakona i jah, tapi si pasti ia maba bangsa jajahenna jadi bangsa tertaban. Berbeda dengan kerajaan Persia, justru yang dilakukan adalah memberi kesempatan kepada bangsa-bangsa jajahannya pulang ke negerinya, lalu membangun kuta-kutana, negerina masing-masing, tapi tentu tetap dalam koridor di bawah kekuasaan Persia, ke kira-kira. Janah cukup luar biasa kepeken, mungkin ini adalah catatan sejarah dunia. Tapi bas Pustaka Si Badia, kita tidak hanya melihat itu sebagai catatan sejarah bangsa-bangsa bas dunia enda, tapi justru sejarah bagaimana Allah berkarya melepaskan umatnya yang relatif kecil dibandingkan isang penjajah bisa melepaskan. Jadi, enda adalah momen Dibata ncidahken kuasana, anem gia i bas catatan sejarah bangsa-bangsa, momen Persia menjadi negara superpower menaklukkan kerajaan Babel, ras kerina jajahenna ia ka jadi bangsa penguasa. Adi bas doni enda, tapi bas Pustaka Si Badia, begitulah. Janah luar biasa raja-raja Persia, termasuk Artasasta enda, mengambil sikap si sedemikian rupa sehingga cukup menguntungkan, katakanlah, negara-negara jajahannya. Yang terungkap salah satu adalah Israel. I jenda, enda pe metedeh ka nge ateta ri, engkai maka metedeh ateta ningku, bagaimana Artasasta sangat menghormati agama bangsa jajahannya. Jenda tentuna kalak Israel dengan Tauratnya yang dihidupi mereka. Mehamat kal ia. Labo saja mehamat bage-bage saja, tapi merasa bertanggung jawab uga gelah min umat Israel banci tutus erdibata, malah ndalanken kata kebenaran Dibata, malah isikatakennya Dibata surga pe ia nggelarisa i bas suratna man Esra enda. Lebe kuakap jadi penungen kang man banta, maka ya, hari ini kita tinggal di negeri yang secara suku, bangsa, dan agama cukup majemuk, plural. Tentuna labo banci sipaksaken kehendakta yang mungkin diungkapkan untuk lebih jelas, si mungkin tidak harus satu suku, satu ras, atau satu agama dengan kita. Tapi yang pasti sebangsa dengan kita, enggo pasti bage kin i tengah-tengah negeri enda. Tapi sekalipun tidak satu suku, tidak satu ras, atau bahkan tidak satu agama dengan kita, ternyata bahwa sungguh kita merindukan bersama-sama ada pemerintah raja seperti Artasasta yang justru sangat menghormati agama-agama bangsa-bangsa jajahannya. Oke, kira-kira, maka fair kita i bas e, Mamre si kelengi Tuhan, jadi pergumulenta kang ras jadi pertotonta kang gelah, ya, bas pilkada kari terpilih pemimpin yang justru menghormati agama-agama yang ada di negeri kita, di wilayah kita. Menghormatinya dan justru merasa bertanggung jawab memotivasi supaya penganut agama-agama itu masing-masing dengan tekun dan benar mengikuti aturan agamanya dengan baik. Artasasta ndai bage kin. Jadi maka e pe kuakap jadi perenungen pengantar man banta, ula lebe Esra enda, tapi ternyata juga pemerintah Artasasta juga, raja ini juga menjadi masukan buat kita, supaya kita juga rindu pemimpin yang seperti Artasasta, yang tidak seagama dengan Israel, yang tidak satu rumpun dengan Israel, tapi justru sangat menghormati orang Israel dan agamanya, bahkan memotivasi Israel untuk tekun beribadah, malah ngikutkensa aturen-aturen si rehna bas Dibata, igelarina pe Dibata Surga. Janah surat enda pe singetken ilampiri dengan memakai kuasaannya bukan mengintervensi agama bangsa jajahannya, tapi justru engkawalsa pe, mendukungsa. E maka ise pagi la ndalanken aturen agamandu e, si reh bas Dibata nari, iukum ia nina, bas ia lit palu. Ya, luar biasa ini pemerintah yang seperti ini. Saya pikir menjadi kerinduan kita juga, Mamre, di wilayah kita, sekalipun tidak satu suku atau mungkin tidak satu agama dengan kita, tapi kita merindukan pemimpin yang justru mampu menghormati agama yang ada dan justru menyemangati umat beragama untuk melakukan ibadahnya dan melakukan perintah-perintah Tuhan yang dipelajari di mana agama mereka berkepercayaan. Mamre si ikelengi Tuhan. E maka berikutna seh kita ku bas tokohta enda, Esra. Esra, ia adalah imam. Kesusuren Imam Harun, senina Musa. Harun memulai lit imam, janah kesusuren Harun, mungkin kesusuren kempuna pe-17-ken adinen generasi i bas Harun nari, em si Esra. Tapi pe i bas pustakanta enda, ia imasukken ka ku bas Nabi Esra. Imam si mbelin. Ia pe sekalak pemimpin yang dipercayai. Bukan saja oleh umat Israel, tapi justru oleh raja, sang penjajah, sang penguasa. Enda pe enggo teruji ka Esra enda dalam bisa diberikan kepercayaan dalam melakukan tugas kepemimpinan i bas geluhna. Sada terteki bage kin enda. Si peduaken, kepeken ia tutus kal nggargari kai sura-sura Dibata nandangi bangsa Israel, alah mempelajari kebenaran kata Dibata si ialoken kita, termasuk Taurat, yang menjadi way of life-nya hidup orang Israel ini. Tutus atena, maka ikataken pe ia si meganjang sekolahna, si mbages pemetehna kerna undang-undang ras perentah Tuhan man Israel. E me lebe cataten kerna Esra enda. Dia seorang keturunan imam, tapi bukan sembarangan keturunan imam, tapi tekun belajar, meganjang sekolahna pe singetken i jenda, punya ilmu pengetahuan, punya kengasupen mempelajari kerna kebenaran Kata Dibata si harus igeluhken kalak Israel. E lebe Esra. Jenari berikutna, i bas kepercayaan Raja Kores, Raja Persia ndai, Artasasta ndai man bana, ibereken surat. I bas surat e itujuken man Esra, ras i bas suratna enda pe kedaten maka labo saja meganjang sekolahna erpemeteh ia, tapi pe ia terteki bagi si iingetken kita ndai, guna ndahiken dahin-dahin ras konsisten ndahiken dahin e tetap ukurna, ndalo-ngalokensa dahin e, ras ietehna ka kai si man lakonken sebagai pemimpin. I bas Esra enda jadi tokohta senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, dua maka profil Esra ini menjadi masukan juga buat kita untuk ketika kita berbicara tentang seorang pemimpin, alangkah indahnya jikalau kita mendapatkan pemimpin seperti Esra yang punya SDM mungkin, adi istilahta genduari, ya, labo saja meganjang sekolahna, tapi pe memang erpemeteh ia ras tutus erlajar kerna kebenaran i bas kegeluhen, dandanken ia kalak Israel enda kebenaran Kata Dibata i tengah-tengah kalak Israel. Janah, i bas ia banci ipercayai, seh maka mendapat kesempatan pe guna pepulung kerina si ibutuhken, guna mbabai mulihi kalak Israel nggeluh i bas kebenaran Kata Dibata. Jadi, si iendesken man bana. Jadi, luar biasa enda Esra, malah bangsa yang lain juga percaya kepada dia untuk melakukan tugas enda. Janah ibereken pe mandat man bana, erdandanken keteken raja ndai man Esra enda, ras adi sinen kari e ilakoken Esra, ras umputen si e, maka pe ibereken man bana ka kepercayaan untuk menetapkan orang-orang yang bisa dikader juga menjadi pemimpin-pemimpin i bas Israel. Kam Esra alu make kepentaren, ayat 25 ku oge e. Kam Esra alu make kepentaren si enggo ibereken Dibatandu man bandu, angkatlah pengulu-pengulu ras hakim-hakim, lako merentah kerina kalak si Propinsi Eprat Barat, si nggeluh erpalasken undang-undang Dibatandu. Ajarken undang-undang e man kerina kalak si langa metehsa. Jadi, ia pe ertanggung jawab milih pemimpin-pemimpin ka, tapi tetap si nggeluh i bas kebenaran Dibata sebagai orat nggeluh i bas kalak Israel. Janah, akhirnya kari Esra, ya, Nehemia ras si debanna kerina banci mpesikap Jerusalem, janah banci mbabai kalak Israel mulihi, nggeluh rikutken orat sebagai bangsa pilihen Dibata, Bait Allah menjadi pusat ibadah, kegeluhen kalak enda nggeluh rikutken si ngena ate Dibata. Anak gia terus lit nge dinamika, tapi teridah peran pemimpin luar biasa maba kalak Israel enda banci nggeluhken kegeluhen uga kin oratna nggeluh sebagai bangsa pilihen Tuhan. E me teksta senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, di si aplikasiken ku bas kegeluhenta genduari terlebih dalam rangka pilkada serentak ini, sebelum secara aktif kita melakukan hak demokrasi kita, tentunya secara pasif, pertanyaannya adalah, apakah kita mengidolakan pemimpin? Seperti Esra, bahkan juga seperti Artasasta, yang sekalipun tidak seagama, tidak sesuku, semarga dengan kita, tetapi justru pemimpin yang menghargai umat beragama dan hormat kepada agama semua orang, dan justru memotivasi orang-orang yang beragama untuk tekun beribadah seturut dengan agamanya masing-masing. E lebe, idolanta nge e, atau justru, ya, dalam bahasa perenungan, kita mencari pemimpin terlepas dari hal yang tadi, yang penting dia adalah kolegaku. Yang penting adalah aku punya channel supaya bisa sesuatu yang aku butuhkan, perlukan, inginkan, bisa berkomunikasi dengan pemimpin. E maka kudaramilah si punya hubungan dengan aku, jangan-jangan lebih cenderung ini. Jadi ka banci si bage silaken, tetapi yang kita idolakan adalah seperti Artasasta yang justru mampu menghormati umat, ya, beragama yang lain, bahkan memotivasi supaya tekun beribadah. E lebe sada adi siaplikasiken bahan PHT. Si peduaken, Esra, secara pasif ka lebe, apakah sudah menjadi idola kita adalah orang yang punya skill, SDM, punya pengetahuan, wawasan yang luas, tapi pe mbiar man Dibata, tutus terteki, e lebe secara idola, pasif denga, bas perukurenta, profil yang kita cintai itu, yang kita rindukan itu yang menjadi pemimpin, apakah seperti ini? Atau mulihi ka bagi kata sinta tadi ka Mamre si kelengi Tuhan, ya ise pe jelmana la dalih, malah adi banci jadi boneka pemimpin e. Ya, kita ka banci mbeken pengaruh man bana luar biasa, jadi boneka pemimpin. Ntah bage ka, ini perenungen-perenungen kuakap si perlu sirenungken Mamre si ikelengi Tuhan. Dan berikutnya secara aktif, maka ketika kita melakukan hak pilih kita, justru yang kita cari adalah profil pemimpin seperti yang kita idolakan tadi. Adalah orang yang punya SDM, punya skill, punya wawasan, tapi takut akan Tuhan, cinta kebenaran kata Dibata, jenari hormat kepada semua umat beragama, ras justru bertanggung jawab memotivasi orang supaya tekun dalam ibadah agamanya, dan justru ambil bagian i bas rarasen umatna e, i bas ndalanken ibadah-ibadahna bagi Artasasta ndai. Terteki, terteki, senina Mamre si kelengi Tuhan. Janah i bas ia netapken ka pe pemimpin-pemimpin si ndaluken ia ndalanken roda pemerintahan. Mungkin katakanlah kepala-kepala dinas atau yang lain sebagainya. Seperti Esra juga memilih orang-orang yang terpercaya, punya skill, punya SDM, terpercaya, bertanggung jawab atas pekerjaan tugas yang diemban kepadanya, dan takut akan Tuhan, gelah banci erdalan uga orat ngeluh i tengah-tengah dunia enda, rikutken aturen si berlaku i tengah-tengah negerinta, terlebih adi kita kalak Kristen, rikutken si ngena ate Dibata si sembah kita i bas Kristus Tuhanta. E kuakap catatan-catatan perenungenta, Mamre si ikelengi Tuhan, segelah alu bage, ya, ketika kita berbicara menyongsong saatnya demokrasi itu, tah mungkin ka, tah jadi TS, tah jadi kai gia kita Mamre, supaya inilah yang kita gembor-gemborkan. Iya, adi nulih kita ku medsos di Tanah Karo, kadang-kadang bukan kemampuan calon yang diidolakan itu diproklamirkan, tapi justru mencari-cari kelemahan orang lain. Adi bage labo kita bertumbuh. Ape ka saling memojokkan. Silakan kuakap adi kita aktif i bas si e, profil yang kita sebut tadilah, inilah adi lit kin calon si tandai kita, enggo sinen rekam jejaknya, dan ada mirip-miripnya dengan Artasasta sekalipun, atau kalau boleh seperti Esra ini, si gembor-gemborkan la kabo pada pandangan kalak si angkat-angkat ena, calonndu ena lororat ena, calonndu ena mebage kang merenda, calonndu ena pinangko, enggak, saya pikir tidak menunjukkan kelemahan orang lain, baru kita teridah mehuli. Tapi kuakap memang perlu sicidahken kiniulin-kiniulin, adi lit kin pemimpin si idah kita erpalasken profil yang kita bicarakan tadi. Kita bertanggung jawab juga, bukan sekali sebagai orang menjalankan politik praktis, tapi kuakap idolanta e, profil itu perlu kita kembangkan supaya menjadi milik bersama. Alu bage Mamre si kelengi Tuhan, maka ya, tek kita maka anak-anak Dibata tidak akan terkecoh dengan kampanye-kampanye gelap, kampanye-kampanye negatif, kampanye-kampanye atau bahkan sampai serangan pajar sekalipun. La kita buat bagian i bas e, tapi alu berpegang kepada profil yang kita cintai tadi, tek kita e si ngena ate Dibata, je kita aktif, je kita aktif, ras seh paksana sidalanken pesta demokrasi, sipilih me pemimpin si bage rupana. Ras adi kebetulan ikut kita i je jadi pemimpin misalna, jadilah pemimpin seperti Artasasta, Jadilah pemimpin seperti Esra i bas kegeluhen enda. Alu bage tek kita, Dibata si jujurken kiniulinna seh maka idoni tinepana enda, i bas bangsa negara, terus wilayah i ja kita itamakenna, si nanami kemalemen ate si reh bas Dibata nari, ras kiniulin negerinta enda banci je si nanami ras-ras terpuji gelar Dibata. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, peingetken man kami maka adi kami milih pemimpin, la banci lang pemimpin si ngasup ngergai kerina rayat si rulo si ipimpinna, termasuk i bas beragama. Terteki, punya SDM, punya wawasan, punya kemampuan, ras nggit ngaloken masuken-masuken, ras tetap konsisten ndalanken kebenaren e i bas masa kepemimpinenna. Alu bage tek kami Bapa, tambah warina i bas kepemimpinenna reh ulina. Ajari kami alu KesahNdu si Badia, guna makeken kataNdu enda i bas kami, netapken pemimpin kami, terkhusus i bas pilkada si lakoken sentak i negeri kami, termasuk wilayah kami, i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Sope denga kita nehken persembahenta bagi semalna, Mamre si ikelengi Tuhan, iajak kita sharing situhuna, tapi sharing enda, nina, bereken dage pendapatta sekalak-sekalak kerna milih pemimpin. I bas zaman Orde Baru, nai perekrutan pemimpin ilewatken telu jalur nina. Jalur keluarga, jalur suku, baru jalur profesional. Zaman Orde Baru, catatan penulis bimbingenta nge, mage kin enda. Adi genduari nina iutamaken 55% profesional. 45% jalur kepentingan, ya, kenderaan partai politik, si iakap si mehuli, ras seterusna, ge kin enda. Mari kita sharing, mereken pendapatta masing-masing, kerna uga kita milih pemimpin. Tapi ndai, i bas renungen enggo benai kami situhuna, bergerak, berberanjak kita dari awal, bagaimana profil yang menjadi idola kita. Tah langa ia kari jelmana persis kal, tapi paling tidak kita sudah punya profil pemimpin yang kita idam-idamkan bagi si isingen kita piga-piga catatan ndai, banci sitambahken e. Janah kenca sidat profil e, maka piga pe calon iakap kami si nen rekam jejakna, sipelajari, jenari sicocokken dengan profil idolanta ndai. Yang paling cocok tentu e me sipilih terlepas sada suku ntah la sada suku, sada agama ntah la sada agama ras kita. Tapi adi bagi profil tek kita, ndatken kiniulin ras-ras kita jelma si nterem. Iakap kami, catatan-catatan kami berbagi, silakan masih kita bisa share melalui WA-nta, WA grup, tapi banci silakan share kita di ngerana kita, ngerana pemilihan enda. Tapi seh kari paksana, mari ga sipilih pemimpin rikutken profil si ngena ate Dibata bagi sipelajari kita sekalenda bahanta. Tuhan masu-masu kita kerina. Mari dage ersikap kita, siendesken persembahenta man Tuhan, i bas si rende kita, i bas endenta nomor 322, 322, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Sipebarken Berita Si Meriah, si tertaban banci pulah, si Adat kuasa pedah, tempa lias ate Tuhan, dege dosa enggo talu. Kuasa Kristus tangkas teridah, rasa lamlah pujilah. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur Bapa, bas kerina kiniulinndu si banci nanami kami, paksa lit pergumulan enda pe banci kami erpeadat kami kebenaran katandu. Labo ngenca Bapa kami banci tetap beraktivitas i negeri i ja kami itamaken Kam sebagai warga negara. Ras malem ate kami, kondisi kami rikutken pemimpin kami si lit, banci denga kami ndalanken aktivitas kami alu mehuli. Janah i je nanami kami pasu-pasundu, tetap kami ngataken bujur man bandu. Janah e sebabna kami ndatken kesempaten bereken persembahen pe, tentu mpermuliaken Kam ras kiniulin gerejandu guna persadan, kesaksin ras pelayanen. Janah iendesken kami diri kami, jabu kami, dahin kami, usaha kami, ku bas tan keleng atendu, Bapa. Gelah rikutken kebebasen si ibereken negeri kami, kami erdahin beraktivitas. Banci ilakoken kami alu mehuli ras ertanggung jawab, tek kami bas penugu-nugu pembabaindu, e erdalan alu mehuli ras nanami kami keleng atendu simpar. Bapa si i Surga, kami ngenanami kecukupen sebo kekurangen, si erbansa katari paksa pe kami banci ka ngataken bujur labo saja rah duit, tapi rah kerina dampar kegeluhen kami. Jenari Bapa, i bas paksa enda ertoto khusus kami ku Kam. Kerna pesta demokrasi si kentisik nari ilakoken kami serentak i wilayah kami, guna netapken pemimpin daerah kami. Bapa si ni Surga, katandu enggo iorati kami, ajar kami, Bapa, gelah alu kasar ras katandu kami tugu-tugu, guna ngidah pemimpin i bas doni tinepandu enda, e me pemimpin si ngena atendu. Anem gia mungkin labo sada merga, sada suku, la tah la sada agama gia ras kami. Tapi ertanggung jawab ia guna mengembangken kiniulin i tengah-tengah kegeluhen i bas wilayah kami pe. Sebab ingan kami enda pe tinepandu kap, Bapa si ni Surga. Ras jelma si nterem si ipimpinna pe, tentuna e rarasenndu nge, o Bapa si ni Surga. E maka, pedauh Kamlah perukuren-perukuren si mementingken diri sendiri saja i bas ngelakoken pesta demokrasi enda. Tapi erlajar kami guna milih pemimpin guna kiniulin kami ras-ras. Bapa si ni Surga, pasu-pasu Kam, ndaulah kerina i bas kejadin-kejadin si la iukur kami, terlebih nama kecedan. Janah i bas persiapen-persiapen guna si e pe banci abai mehuli dalanken. Sebo kami nehken berita-berita si labo mehuli, tah kampanye negatif, kampanye gelap, tah kampanye kai kin gia si la ngena atendu. Tapi kami ermetedeh ate guna ncidahken pemimpin si idah kami punya kemampuan, berwawasan, ras terteki, ras merasa termotivasi guna membangun. E me si iberitaken kami, Bapa, janah em si tedeh ate kami terpilih. Ajari kami menyikapisa enda alu pentar. Endesken kami kerna pesta demokrasi khususna. Bage me perdalan gerejandu, perdalan bangsa negara kami enda, doni tinepandu enda pe. Endesken kami ku bas tanNdu terlebih i bas lit ndenga pergumulan kami, virus COVID-19. Vaksin si enggo teruji pedas min banci terbagiken ku jelma si nterem. Nimai si disiplin dalanken protokol kesehatan, gelah terputus rantai penularan virus corona. Jenari pasu-pasu Kam kami kerina gelah sehat mejuah-juah kami, raduken anak jabu kami kerinana, Bapa. Pulih keadaan banci lakoken kami alu kemalemen ate keriahen si la teralang, dahin-dahin si suruhndu kami dahikenca, lebih asa si enggo-enggona sope denga virus COVID enda pe. Timai kami bas kiniteken pengarapen kami ku Kam, Bapa. Bagem dage kerinana endesken kami ku bas tanNdu raduken persembahen kami enda. I bas AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah banta Mamre, PA-nta enggo dung, seh jumpa ka kita i bas kegiatan.